Dans le cadre du World Cleanup Day, aujourd'hui, les employés de Rogers Capital se sont mobilisés dans les rues de Port-Louis. Donc, comme vous voyez, par équipe de deux, nou pe ramas bann déchets sur les rues, sur les trottoirs. Li malheureux de constater que malheureusement, dan nou sosiete morisienn azordi, malgre lefet ki nou ena poubel, nou ena tousala, nou ena kanmem bann déchets sur la rue. Donk, nou apel a bann Morisien, tou seki pe ekout nou e ki pe trouv nou, zot osi sansibilize pou lakoz, parski lakoz anvironnmantal, se kanmem inportan, li tous tou dimoun. Donk, servi bann poubel kan zot ena bann déchets, pa les li trenn partou, parski sa bann poubel la, li fini dan semin, me osi li fini dan lamer, li fini dan pwason, dan vant pwason, dan lanouritir ki zot manze. Donk, li bien inportan e li konsern tou dimoun. Donc là, on a à peu près plus d'une trentaine d'employés dans les rues de Port-Louis, justement, mobilisés ce matin, un grand samedi, pou nou vinn ramas bann déchets e pou nou rann bann lari Port-Louis pli prop. D'accord, et les déchets, ensuite, vous en faites quoi ? Au fait, nou ena enn plan, justement, nou, chez Rogers Capital, nou ena enn lekip ki okip tou seki resiklaz. Donc, non seulement le recyclage papier, le recyclage verre, mais aussi le recyclage pou bann materio elektronik. Donk, nou, avek bann organizasion spesialize, nou an partenaria ar zot, zisteman, pou ki fer, nou pa retourn sa bann dese la dan poubel, me nou fer de sort a se ke sa bann dese la trete proprman.